Bubagra. Bubagra. Hambai, hambai, ito ako ya paja bro. Tong hako. Happy birthday, Bubagra, nagra dode. Belai khe hambai. Tini chwng sara Tripura bai baksa, chini Kila Bagma amchaio bo chwng chini Bubagra, ha Bubagrani achaima salno twiwi thansani sal hwnwi chwng haste gwnangwi palai tongo. Chini amchaio bo haino chwng palai laikha. Tini o jaga manjakha chini block president, Tipra Mothani wngwi, TWF ni wngwi secretary, tei bo joint chairman, YTF ni president, tei bo joto leaders rok, maximum leaders rok tini phai sok phaijak. O thansani salo chwng haste gwnangwi je palaimani hai chwng chini amchaio puila phung 8:30 jorao no chwng Little Star School ni student rok bai malaikha, cake rok ralaikha. Cake rok ralaiwi chini Bubagra ni, boni health ni pray khailaikha, kaham samung tangma thung hwnwi chwng khulum salaikha. Omo hai kheno chwng borokno khata kolom baklaikha, nini cake rok bo chalaikha, chocolate rok bo chalaikha, chini chwrai rokno baklaiwi. Omo hai khe boni yagulo chwng phaikha Goria Academy Model Borchuk Hathai. A jagao phaiwi chwng joto student rokno khata kolom, nini chocolate rok, biscuit rok baklaiwi chini hamjakmung, chini Bubagrani hamjakmung chwng love of token bo chwng yaphar laikha. Tabuk o jagao chwng Yapri Kwtal School, Saimarwa, o jaga bo chwng phai sok phaijak, omo nursery school. Oro jaga chwrai rokno chwng chini Bubagrani achaimani sal no twiwi borok bai hamjakmani mari tei love of token chwng yaphar laikha. Hwnkhe omono chwng o jaga thangmani pore, o jaga paimani pore bo chini program tongkho, joto o amchaini lukurok bai chwng oroni o kaisa community hall o panda khaijaknai, pandani bisingtwi chini Bubagrani message, chini Bubagrani nahormung, chini Bubagra chwngno twma dage, teibo chini Bubagrani sak kaham, kha kaham tongthung, bono chwng pray khailaiwi, khulum salaiwi, chwng joto pal khe chini Bubagrani achaima sal palai lainai. Boni yagulo bo sarwi hinkhe chini football friendly match tongo. Bo khe Moitlong mini stadium. A jagao wngnai UB Nagar bai Thelakongni bisini kaisa hamjak laimung, kwtha laimung football match bo songsajak kha. Hingkhe omono kaisa message jotoni bagwi chwng chini ha-o chini Bubagra hai leader bo teibo kaham kwrwng tongwi chwngno naikolwi, chwngno bwskango twi dulwi kuchugo karwnani bagwi chini rights ni bagwi kok sai tongma thung. Chwng bo haino chini amchai o kami amchaini lukurokno omono koboknani muchugo je Bubagrani uansukmung, Bubagrani nahormungno rwktharwi chwng bahai khe chini rights, chini odhikar, chini hani odhikar, chini jekunu odhikar, kok sanani odhikar, bo hairokno twiwi chwng chini lukurokno, phainai generation rokno bahai khe kwrwng roi mano, omo chwng sak tharnai. Tani hwnkhe chini future wngkha chini chwrairok, hani bagwino chwng tini chwrairok bai malai phai. Chwrairokno chwng chini bobisot swnai maya hinkhe tabokni present situation no chwng jebabe kothin poristiti o ma tongo chini Tiprasa rok, bo haino wngwi thangnai. Hani bagwino Bubagra nahoro jate chwrairok borokni future hathwng. Jephro phro chini Bubagra kok sakha hinkhe chini bobisotni no se kok sao, chini buma bodol rok wngthwng, chini bwrwi bodol rok wngthwng, chini sikla jubok rok wngthwng, future ni kok chini Bubagra jephro phro sao. Thinango chwng bahai khe bwskang agok lai manai, chini economically, socially, chini politically je chwng bahai khe develop khai manai, bo simi se chini Bubagra sao. Hingkhe chwng bono no tabok chwrairokno bwskango songwi borokni bobisotno swnalaiyani bagwi, borokni bobisot kaham khainani bagwi jotono chwng bwskang agok laiwi himlaiwi o thansa salni bisingtwi yapri selai tongo. Aswkno swng jotono hambai.